c'è ora metta metta hai detto voi ahahah stia calda intanto ahahah ahahah ahahahahah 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 ahahah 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 eh è il punto di vista del mare vai eh butta via è pronto ok ci vuole sbuderati la macchina prima ahahah che profumo che è ahahah oh no è arrivata la macchina ahahah ahahah ahhh no io capisci io capisci io capisci io capisci